Puilano UTF ni hai mangal nai zo to takuk tai bukuk som tai tinini asal sini important day tini sini AGM daram mangjagi maya borok nobo puilano ani khani hambai tai sibai yafarnai tinini sini o AGM jongmono proti bosorono waisa to mak khlayo tini जों कायसे इम्पोर्टेन्ट सामुं तांलायखायाव अ जागायाव जिनि kwtal कमिटि फर्म खालायखा जिनि kwtal कमिटि फर्म खालायना सिगां साथाय खालायो जिनि गोजाम कमिटि दङ जों पुइलानो हामबाय माया फारनाय तामुनि होमबा बर' बिसा तैनाय जिनि अ UTF न तै दुलैनाय गाहाम गाहाम सामुं तांखा आबो हायकेनो ताबुक जे kwtal फर्म मानि जिनि kwtal UTF नि जे कमिटि फर्म मानि sini presiden nangka sini takuk Sajal Debbarma, vice president takuk Ezekiel Reang, secretary Dinesh sini takuk Dinesh Debbarma, mungkin sini assistant secretary Bukuk Tonusri Debbarma, mungkin sini je Rang Naikol Nai, sini takuk Manus Debbarma tai bono subasuk lainnya assistant treasurer opposite Debbarma, borok Jotono na ang ani khabi sini hambaya pharo tai sibaya pharo khaklayo borok sini hangnai bosoro sini UTF je samung tangkha te bahaike jong buini bisingo habai mangkha aboni se borok tebo kahamke sini UTF no khuarnai tai sini UTF ayuklok thu hambai Today United Tipasa Forum ni annual general meeting or heritage restaurant bisibrum bisio waisa khlaile nangmani Debbarma jenama tini khlaijak kwtal committee tini executive body khorokdokni Kaisa executive body songchajak thanio আর Sajal as a president হিসাবে chengsaui tai logo assistant vice president হিসাবে sini takuk Ezekiel Reang president vice president tai sini secretary takuk Dinesh tai vice secretary sini assistant secretary sini sister Toksi ke treasurer sini takuk Dinesh tai assistant treasurer sini takuk opposite abo haikheno ini chengsaui 2023-24 financial year ni bagai जों जायदबनाय जोंनि UTF नि जे khlaijak जे सामुंरकनो जों हाय बिसखौ कन्टिनिउ खालामलायनानै जायदबनाय जों जोंनि मथानि सामुंरकनो टेक्सा खालामलायनानै मथानि रां फैसानि हालकरकनो टेक्सा खालामलायनानै जों ताकलायनि सिमाव जायदबनायना पद्रेपद नि PSU रकनि जे CSR fund रकनि CSR project रकनो याsak lainani जों जायदब लायना पद्रेपद गभर्नमेन्टनि जे ग्रान्ट रमानि रक आबरबो जों नालायो आबरबनि सुजुग सुबिदा नावो आबरबनि बिसिंथिके जों दिनै सामुखौ मोननो तेबो गोबांखे जों थायलायनानै जायदबनाय जाहाथे UTF नि बिसिंथि खालायो जुगिया दिनै दैबासाराव जुबा जमानबायथों जों जांजरावो UTF नि बिसिंथि खालायो जुबा मोननानै जों दिनै रां फैसानि हालक सिनिया दिनै तंजामोन दिनै बेवहाय जे ओभारअल डेभेलपमेन्ट आबो ओंलायथानियाव जों दिनै UTF जत मानसा गोबां जों कन्ट्रिबिउट खालामनांथों बा खालामनायनि बागै जों जायदबनानै पद्रेपद प्रजेक्टफ्राव जों नुबोलायनाय जोंनि UTF नि बिसिंथि खालायो जोंनि kwtal एक्जिकिउटिभ बडिनि बिसिंथि खालायो जों
साननांगौ बा फाइनान्सियेलियाव जों खायलायनानै ताय यासेक रायनानै ताय जोंनि दिब्रासा न'खरावनो जों जोंनि मथानि बिसिंथि खालायो एबं गोबां खेब बर'फोराव जों मदद लानानै सुबानानै बानो जों जायगायाव हामबाय